No, primero que asista a a las urnas y que vote por su preferencia electoral. No hay que dejar de ser un país democrático, es la mejor manera de resolver nuestras diferencias, nuestros problemas. Yo creo que con lo que están habiendo debates y demás, la gente está dando cuenta cuál es la mejor opción para el país y bueno, que tomen la decisión. Nosotros, por supuesto que vamos a acatar lo que el pueblo boliviano decida, pero es importante que participe activamente de este escenario.